Añára óilam de Dhumfara fottú elaka, Dhumfara, fara óilde Dhumfara añárar. Mane Dhumfara fura di baade añárare Nacong kemfor mazé añárare kemfot diyé de. Kemfottún ere. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 2025 januarir 24 tarík, ek macór 24 tarík eriya. Te onorá ere ziín manúic dekór, itará óilde Arkánor durór elaka. Yahá tók ki Aikkafor uddúa okul ziyánoré Nacong bóli, Foktú Miyúni bóli hoó. Foktú Miyúnir dase kessú fara ókkol asé. Sándama, Miyúrkul, Anaraing, Dhumfara, Nacong, Kerággiri, hílla hílla fara ókkol asé. Te itarar asól fara óilde dase Dhumfara, itarar fararé dase 2012 mazé fura donor fore itará Nacongor kemfor mazé táito. Arkánor mazé bec abad kemfo asé de, yían óilde Aikkafor IDP kemfo, mogor Sándama, Miyúrkul, Anaraingor mazé doriyar hañsat, sórar hañsá loiyóre kessú kessú dase kemfo ókkol asé. Hér mazé dase itarar kemfo accíl Nacongor mazé. Te itará Mog bagi loiyóre dase iñóttu bicí urustur ónor duara itará hána lona loiyóre dase bicí hoctho faiyóre, hamani tamani nái de hótalla buliyóre. E maiyafuain ziín daházar taráttu nakfúl, hanfúl dase ze kessú accíl, thiañ foicá ze kessú accíl, iín tin beggún dase buthwalaré diyóre. Itará aziya 5-6 din foijjonto baára doriyar mazé sófor goríyóre oinno mikká zaibálla buliyóre bebosta goijjíl, mogor itará Bangladecór dase Cámolafur hóde híntu dase tará oijjé gái. Te hótalla buliyóre ehón tarár mojburi óilde ki éilla hoilé, yar 5-6 mac agottún ziín néki dase bec tedator mazé kessú manúic ókkol accíl, Mondhu, Busidong, Rasidong, bordaror elakattún. Hítararé Bangladecór córkar edde ar dase UNHCR miliyóre ekkán ekkán racén kardor dase iya illa buliyóre racén kardor bebosta gorí dil. Mogor ehón kard yían diya bondó ói giyé goi. Te hótalla buliyóre ehón itaráttun táibar ar dase háibar loibar honókkán bebosta nái. Toi ze kessú accíl, abir cómor mazé buthottu uçír cómor mazé kessú dhahaiti loi félaiyé, ar kessú dase buthwalaré di félaiyé. E hótalla buliyóre manúic ín bicí mojburor mazé fori giyé goi. Toi onorá ze zeddúr faro tarár háloto mojburiré saiyóre hítara ehón Kutufalong kemp 2 mazé dase asé, Amgastala hóde yían mazé, onorá nize aiyóre dase tahái goillé faribá. Onorá ze zettáran faro, ze zeddúr faro, kessú zodi sáaijjo modot musaáda goijjó de óile, te aziya añárar Rohingya koum hóde gín zikká giyé ikká beggún dase mojbur, mojburor hálotor mazé ói zagói. Te yíanolla buliyóre ezzonor muhútajor mazé ezzonottún hámaká fora fore. Te onorá zodi itarar hálotor uzu saiyóre, itará ehón na racén kard far, na dase táibálla buliyóre ekkán gór far. Te honókkán fottiyánottún baro, fottiyánottún dase tará mojbur ói giyé de hótalla buliyóre onorár hañsé dase tará aziya e arossán gorér. Te onorá ki hoibá de hoó na yá? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára hodún Rohingya báiyain, mane ki añára fottur elakar, añára óilam de Dhumfara fottur elakar, Dhumfara, fara óilde Dhumfara añárar. Mane Dhumfara fura di baade añárare Nacong kemfor mazé añárare kemfot diyé de. Kemfottún ere zehón, ehón kemfor mazé añárare reikká kesiri no de, ehón ek bosóror uore lóti ór. Mane ki Moge honó al các goittó no de. Al goillé yé tor añára al goillé tará dán fagilé añára dai no fari, Moge dai loi zagói. Te dure dare gudá hánir mazé zailé Moge hañçi féler, mari féler. Honó mikká soli firi no farir, íno zalani bordac gorí no farir, añára dade eçé fuzzén loiyéne añára ehón Bangladecór mazé aiccí, aái baade ehón bicí osahái ói giyé, mane ki bicí hána fani loi duk fair, gór bari nái, mane ki yíanor zoriya tuáñrar hañsé ekkán aros gorí de, mane ki tuáñra kessú añára sáaijjo modot goríba buli acá gorí, incállah. Assalamu alaikum.